צהל מדף ל' ט' עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די sponsor לזכות משה בן חיה מרים מעכי, זאל אייבערשטער העלפן א רפואה שלימה, לזכות יוסף בן חיה רעכל, גאלדע ניחום אסתר חוה רבקה להצלחה בכל הענינים, לעילוי נשמת רבי שי דוד בן ר' משה עליו השלום. שכוח רב שיע. אמר ליה כופר לרבן גמליאל, האט א כופר געזאגט צו רבן גמליאל, אלוקיכם גנב הוא, כביכול חס ושלום די אייבערשטער איז א גנב. דכתיב שטייט אין פסוק ויפל ה' אלקים תרדמה על האדם, די אייבערשטער האט אים געלייגט געבן anesthesia, וישן ער איז איינגעשלאפן, ויקח אחת מצלעותיו, ער האט גענומען איינע, די עולם זאגט אז ס'מיינט א rib, אבער די real פשט לכאורה איז אדער א זייט, א full side פון אדם הראשון, אדער די tail. so ויבן ה' אלקים את הצלע לאשה, און ס'איז פון דעם געווארן א פרוי, זעהט מען אז די אייבערשטער האט גע'גנב'עט א part פון אדם הראשון, so כ'דענק ביי מיין kidney donation סעודת הודאה, מיין רעסיפ מחותן דארטן איז געווען א גערער, so איז די רעדנער געווען רבי דוד אלעווסקי, האט ער געזאגט אז יעדע זאך האט א מקור אין די תורה, ס'קען נישט זיין מ'האט אנטדעקט א kidney transplant ס'זאל נישט שטיין אין די תורה, ווי זעט וואס איז די מקור ווי זעט מען עפעס אזוי פון די תורה? מ'האט באשאפן מ'האט געמאכט אדם הראשון מ'האט גענומען פון אדם הראשון מ'האט גענומען א שטיקל און פון דעם איז געבליבן א חבר, ס'איז נתחדש געווארן איינער האט אויפגעלעבט, literally אויפגעלעבט און געבן א סארט מקור. על כל פנים, אמר ליה ברתיה האט די טאכטער פון דער כופר געזאגט צו רבן גמליאל, שבקיה דאנא מהדרינא ליה, איך לאז אים אפ אלע ענטפער. אמרה ליה האט זי געזאגט צום טאטן, תני לי דוכוס אחד, געב מיך עפעס א שופט, איך וויל זיך נוקם זיין מיט א שופט. אמר לה, פרעגט דער טאטע, למה לך, וואס האסטו מיט דער שופט? זאגט ער, ליסטים באו עלינו הלילה, ס'איז דא געווען רויבערס, ונטלו ממנו קיתון של כסף, זיי האבן דא גענומען א זילבערנע כלי, והניחו לנו קיתון של זהב, זיי האבן איבערגעלאזט א גאלדענע כלי instead. אמר לה, זאגט דער טאטע, ולוואי שיבוא אלינו בכל יום, ווייסט זאל ער קומען יעדן טאג, he is welcome any time, ער נעמט זילבער און ער לאזט איבער גאלד, it's not a problem. זאגט די טאכטער, ולא יפה היה לו לאדם הראשון שנטלו ממנו צלע אחת ונתנו לו שפחה לשמשו, מען האט ארויסגענומען איין ביין, האט באקומען פון דעם איינער וואס האט געקאכט, וואס האט גע clean ט, וואס האט care גענומען פון דעם אלעס וואס ער האט געדארפט, it's amazing, it's a great investment. אמר לה האט דער טאטע געזאגט, הכי קאמינא, אזוי דאס האב איך געמיינט. טאטע האט טאקע גענומען איינע פון די ביינער לטובתו, אבער אלא לישקול ליה בהדיא, האט געדארפט נעמען די front פון אים, פארוואס טוט מען עס אזוי ווי אן under anesthesia, ער פירט זיך אויף ווי א גנב. אמרה ליה האט די טאכטער געזאגט, אייתי לי אומצא דבישרא, געב מיך א שטיקעלע פלייש, א רויע שטיקל פלייש, אייתי לה ברענגט דער טאטע, אותביה תותי בכשא, האט עס אריינגעלייגט דארט אין די אש under the flames, אז זי האט עס גע'טובל'ט דארטן אין די אש. אמרה ליה, אותביה תותי בכשא, אפיקתא האט זי עס ארויסגענומען, אמרה ליה, אכול my my dear dad, I got you some meals, איך האב דיר צוגעגרייט דא צו עסן, קענסט עסן. אמרה לה, אמר לה, האט דער טאטע געזאגט, מיאוס לי, איך וויל דאס נישט עסן, עס זעט אויס horrible. אמרה ליה, האט די טאכטער געזאגט, והאדם הראשון נמי, אי הוה שקילה בהדיא הוה מיאוסה ליה. טאמער וואלט מען עס געטון אין front פון אים ווען ער איז אויף, וואלט ער נישט וואלט ער נישט געווען happy, וואלט ער נישט געווען, וואלט זיך גע'עקלט, ממילא פאר דעם האט די אייבערשטער א טובה געטון אז מען האט עס געטון under anesthesia, ער האט נישט געזען, און ממילא איז פארקערט, די גמרא זאגט אפילו ווי שטארק די אייבערשטער האט שיין געמאכט, געפלאכטן די האר, געלייגט makeup, אלעס שיינע זאכן שיין צו מאכן. אמר ליה כופר לרבן גמליאל, נאך א מעשה. די כופר האט געזאגט צו רבי גמליאל, ידענא אלקיכו מאי קא עביד, איך ווייס פונקטליך וואס די אייבערשטער טוט, ווי ער זיצט, I know exactly what he's doing. איתנגד ואיתנח האט רבי גמליאל געגעבן א like א yawn, אמר ליה האט אדער א קרעכץ, אמר ליה האט די כופר געזאגט מאי האי וואס קרעכצסטו, אמר ליה האט ער געזאגט בן אחד יש לי בכרך הים, איך האב א זון דארט אין יהפץ די אנדערע עק וועלט, ויש לי געגועים עליו איך האב געוואלדיגע געגועים, בעינא דמחוות ליה ניהלי, איך וויל דו זאלסט איך וויל זאלסט מיך ווייזן ווי ער איז, אמר האט די כופר געזאגט מי ידענא היכן הוא, ווי זאל איך וויסן ווי ער איז, ווי ווייס איך ווי דיין זון איז, אמר ליה האט רבי גמליאל געענטפערט דאיכא בארעא לא ידעת, דער וואס איז דא אויף דער וועלט מיין זון ווייסט נישט ווי ער איז, דאיכא בשמיא ידעת וואס דו ווייסט וואס טוט זיך אין הימל וואס רעדסטו שטותים. אמר ליה נאך א וויכוח, אמר ליה כופר לרבן גמליאל, האט דער כופר געזאגט צו רבן גמליאל, כתיב שטייט אין פסוק, מונה מספר לכוכבים, די אייבערשטער ציילט די שטערן, מר ווי איז א big deal, אנא מצינא למימני כוכבי, איך קען אויך ציילן שטערן, אייתי חבישא האט ער געברענגט דארטן אזעלכע quince apples אין א אין א basket, שדינהו בערבילא וקא מהדר להו, עס אריינגעלייגט אין א basket אין אזא zipper, א zip וואס מען זיפט וואסער אין אזא basket basically, און ער האט עס ארום געדרייט. אמר ליה האט ער געזאגט צום כופר מנינהו צייל אפ וויפיל עפלעך איך האב דא. אמר ליה האט דער כופר געזאגט אוקמינהו שטעל דיך אפ און איך וועל עס קענען ציילן. אמר ליה האט רבי גמליאל געזאגט רקיע נמי הכי עדי, די הימל דרייט זיך אויך, וויאזוי קענסטו מיך איינרעדן אז דו קענסט ציילן די שטערן? מה דאך קענסט נישט ציילן די פאר עפלעך קענסטו זיכער נישט ציילן די שטערן. איכא דאמרי הכי אמר ליה, ס'דא וואס זאגן אזוי האט דער כופר געזאגט צו רבן גמליאל, מני לי כוכבי צייל מיך די שטערן, in other words איך קען ציילן די שטערן I know the count. אמר ליה האט רבן גמליאל געזאגט אימא לי כחך ושינך כמה הוו זאג מיך וויפיל ציינער דו האסט how many boulders how many whatever אלע סארט ציינער וואס איז דא אין דיין מויל. שדי ידיה לפומיה מען לייגט אריין די פינגער וקא מני להו און הייבט אן ציילן. אמר ליה האט רבן גמליאל געזאגט דאיכא בפומך לא ידעת דו ווייסט נישט וואס טוט זיך ביי דיר אין פיסק, דאיכא ברקיע ידעת ווייסטו וואס טוט זיך אין הימל? זיכער נישט. אמר ליה כופר לרבן גמליאל האט דער כופר געזאגט צו רבן גמליאל. מי שברא הרים לא ברא רוח, whoever האט באשאפן די בערג האט נישט באשאפן די ווינט, שנאמר שטייט אין פסוק, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח, so יוצר האט געמאכט די בערג, אבער בורא האט געמאכט די ווינט, זעהן מיר ס'איז צוויי separate, ס'איז חס ושלום דא צוויי רשויות. האט אים צוריק געזאגט אלא מעתה גבי אדם דכתיב ויברא את האדם, שטייט אויך וייצר את האדם, הכא נמי גייסטו זאגן אז ס'איז דא צוויי אנדערע זאכן בריאה און יצירה, מי שברא זה לא ברא זה, און אויב וועסטו אים זאגן אפשר טאקע, קען זיין יא, אז ס'איז אז ס'איז טאקע אזוי, אז איך דיר ווייזן טפח על טפח ביי די קאפ פון א מענטש צווישן די אויער ביז די אויג איז צוויי איז א טפח על טפח, שני נקבים יש בו, ס'דא די אויער מיט די אויגן they're separated by approximately א טפח און ס'דא צוויי לעכער. גייסט מיר אויך זאגן מי שברא זה לא ברא זה, דער וואס האט באשאפן די אויג האט נישט באשאפן די אויער, שנאמר שטייט אין פסוק הנוטה אוזן הלא ישמע אם יוצר עין הלא יביט, און based אויף דיר מ'נוצט אנדערע לשונות מוזן זיין צוויי אנדערע כוחות. אמר ליה יא אפשר טאקע יא זאל זיין. אמר ליה האט ער געזאגט okay so tell me exactly ווען איז די meeting און בשעת מיתה כולן אתפייסו they all agree at a time of departure exactly ווען דער מענטש גייט נפטר ווערן. אמר ליה ההוא אמגושא האט דער מכשף געזאגט א כישוף מאכער געזאגט לאמימר איך ווייס דאך כישוף מפלגך לעילאה דהורמיז דיין upper part באלאנגט איז באשאפן געווארן דורך די שין ד' הורמיז אין בבא בתרא אין עיין ג' עמוד א' ווערט ער דערמאנט מפלגך לתתאה דאהורמיז די lower part פון די body איז איז די אנדערע שין ד'. so עס פארקערט איז דאס איז די כביכול די א נאמען אויף די אייבערשטער אויף פרסי רופט מען אזוי די אייבערשטער אבער תוספות זאגט פארקערט די upper part איז דאך די אייבערשטער און די די lower part איז איז די שין ד' און ער מיינט צו זאגן אז די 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 רוחניות'דיגע זאכן קומט פון די אייבערשטער די גשמיות'דיגע זאכן קומט פון די פון א צווייטע פלאץ אמר ליה האט ער געזאגט אם כן היכי שביק ליה הורמיז להורמיז לעבורי מיא בארעיה וויאזוי does it make sense אז די upper body part זאל אדורכלאזן די פארשימלטע וואסער וואס גייט ארויס, ער לייגט עס אריין דורך די מויל, it's processed by the lower part and that's where it exits, it doesn't make sense, ס'מוז זיין אז אלעס איז פון באשעפער. אמר ליה קייזער לר' תנחום, האט דער קייזער געזאגט צו ר' תנחום, תא ליהוי כולן בעמא חד, קום let's join forces, לאמיר זיין איין פאלק, לאמיר זיין צוזאמען, די מדרש שטייט אביסל מער, אז דער קייזער האט געזאגט לאמיר זיין איין, לאמיר join ען forces, ווייל ס'איז דא א פסוק אין צפניה, כי אז אהפך אל עמים שפה ורירו לקרוא כולם בשם השם לעבדו שכם אחד, אז לעתיד לבוא וועט יעדער איינער דינען צוזאמען מיט די אייבערשטער, איז לאמיר שוין טון יעצט, וואס דארף מען ווארטן אויף דעמאלס, לאמיר שוין יעצט מאכן שלום צווישן זיך. פארן מער שלעכט, אמר האט ער געזאגט, לחי, געזונטהייט, איך בין מסכים, אבער I have there's a technical issue, ווייל אנן דמהלינן, אונז זעמיר שוין געמל'ט, לא מצינן מיהוי כוותייכו, אונז קען מען שוין נישט זיין אזוי ווי ענק, אתן מעליתו והוו כוותן, אדרבה, איך האב סתם האט ער געוואלט זיין די מוהל, it'll be a great business, איך וועל זיין די מוהל, מ'וועט ענק אלע אפמל'ן און ממילא וועט ער זיין אזוי ווי אונז. אמר ליה האט דער קייזער געזאגט, מאי משפר קאמרת listen, האסט מיר פיין צוריק געענטפערט, אבער מי כל דזכה למלכא לשדייה לביבר, anybody וואס געווינט די קעניג, דארף, האסט מיך פארשעמט, ממילא וועסטו דארפן אריינגיין דארטן צווישן די חיות אין די zoo צווישן די לייבן, שדייה לביבר האט מען אריינגעלייגט דארטן צווישן די גרויסע חיות, לא אכלוהו זיי האבן נישט געוואלט עסן. אמר ליה הצדוקי איז דאך געווען עפעס א גרויסע חכם א חכם מחוכם, א צדוקי זאגט ער, האי דלא אכלוהו משום דלא כפין הוא, די עולם עסט נישט ווייל זיי זענען נישט הונגעריג, זיי האלטן נאך מלוה מלכה וואס שי האט דא צוזאמגעקויפט, זיי זענען נישט הונגעריג ממילא איז נישט קיין ראיה אז אז זיי עסן נישט, אז ער איז א צדיק, שדיוהו ליה לדידיה ואכלוהו, מען האט אים אריינגעלייגט, מען האט אריינגעלייגט דעם צדוקי, ווען פיין געווען הונגעריג ס'נישט געבליבן קיין זכר. אמר ליה כופר לרבן גמליאל, האט דער כופר געזאגט צו רבן גמליאל, אמריתו כל בי עשרה שכינתא שריא, עטס זאגטס אז whenever ס'דא 10 אידן צו לערנען, צו דאווענען, whatever it should be איז דער אייבערשטער דארט. כמה שכינתא איכא, וויאזוי איז שייך ס'דא אזויפיל שכינות, וואס גייט דא פאר? קרייה לשמעיה, האט רבן גמליאל גערופן צו דער שמש, מחו ביה בי פסקא, איך ווייס נישט וואס אים קומען א פאטש אין האלז, קען זיין ס'געווען א friendly tap, א sign of love, על כל פנים זעט ביי די ספרדישע אסאך מאל ווען מ'קומט צו רבי עובדיה יוסף האט ער געגעבן אזא אזא פעטשל אויפן האלז, א גלעט, א rough גלעט let's call it, על כל פנים קען דאס איז דאס איז דאס, מחו ביה בי פסקא האט אים געגעבן אזא פעטשל אויפן האלז, אמר ליה א love tap, אמר ליה האט רבי גמליאל געזאגט צו די שמש אמאי עאל שמשא בביתא דכופר, פארוואס לאזטו אריין, פארוואס לאזטו די זון אריינגיין צו די הויז פון די כופר, פארוואס you should block it. אמר ליה האט דער כופר געזאגט, שמשא אכולא עלמא נייחא, די זון קומט צו יעדע איינער, וואס איז שייך צו block ן? האט ער געזאגט, רבי גמליאל געענטפערט, אויב אזוי א קל וחומר, אי מה שמשא דחד מן אלף אלפי ריבוא שמשי דקמי קודשא בריך הוא, די זון איז נאר איינס from billions of שמשים, נייחא לכולא עלמא, מיט דעם אלעם שיינט עס פאר די גאנצע וועלט, שכינתא דקודשא בריך הוא, די אייבערשטער אליינס, על אחת כמה וכמה, קען אנקומען wherever ער דארף, ער קומט אן, ער שיינט, ער טוט וואס ער דארף טון, אויב אזוי ווי ס'איז דא 10 אידן, קען איז די אייבערשטער דארט. אמר ליה ימינא לרבי אבהו האט עפעס א מין געזאגט צו רבי אבהו אלקיכם גחקני, די אייבערשטער איז א לץ, דקאמר ליה ליחזקאל, ער האט געזאגט פאר יחזקאל, שכב על צדך השמאלי, קודם שטייט ער זאל ליגן אויף די לינקע זייט, דכתיב שטייט נאכדעם אין פסוק ו' ושכבת על צדך הימני, אויף די רעכטע זייט, וואס מאכט ער, why is he changing positions, אתא תלמידא, די תלמיד איז געקומען און געפרעגט א שאלה, אמר ליה האט ער געזאגט מאי טעמא דשביעתא, וואס איז בכלל די reason פון שמיטה, די מצוה פון שמיטה, what's the reason of it? אמר ליה האט רבי אבהו געענטפערט השתא אמינא לכו מילתא דשויא לתרוייהו, כ'וועל דיך ענטפערן א תירוץ וואס עט ענטפערן ביידע שאלות, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, זרעו שש והשמיטו שבע, פלאנץ איין זיבן און ארבעטס זעקס, פלאנץ איין זעקס ושמיטה שבע, און די זיבעטע יאר זאל מען rest ן. פארוואס? כדי שתדעו, מען זאל געדענקען שהארץ שלי אז די לאנד, די וועלט איז די באשעפער'ס. והן, אבער די אידן לא עשו כן האבן נישט אזוי געטון, אלא חטאו, זיי האבן געארבעט שמיטה יאר, וגלו מ'האט זיי פארטריבן פון ארץ ישראל. און על מנהגו של עולם, מלך בשר ודם שסרחה עליו מדינה, טאמער ס'דא א מדינה וואס האט מורד במלכות געווען, אם אכזרי אויב דער קעניג איז א אכזר, הורג את כולן ווישט ער אויס די גאנצע מדינה. רחמן הוא אויב איז א real nice guy, הורג חצים ווישט ער אויס נאר האלב. ואם רחמן מלא רחמים מייסר את הגדולים נעמט ער די גדולים די מנהיגים פון די שטאט שבהן ביסורין ער געבט זיי יסורין. אף כך אזוי אויך הקדוש ברוך הוא מייסר את יחזקאל כדי למרק עוונותיהם של ישראל די אייבערשטער האט גענומען די leader די מנהיג פון כלל ישראל יחזקאל און מיט דעם האט ער אפגעווישט די עבירות פון גאנץ כלל ישראל אויף דעם וואס זיי האבן נישט געהיטן שמיטה. אמר ליה ההוא מינא לרבי אבהו, האט דער מין געזאגט צו רבי אבהו, אלוקיכם כהן הוא, דער אייבערשטער איז א כהן, דכתיב שטייט אין פסוק ויקחו לי תרומה, אויב אזוי ווייסט מען אז עס איז געווען א כהן, כי קבריה למשה, נאכדעם וואס ער האט באגראבן משה רבינו, במאי טבל, ווי האט ער זיך גע'טובל'ט, וואס איז שייך ער זאל זיך טובל'ען, וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אז טבל במיא, אז ער האט זיך גע'טובל'ט אין וואסער, און מ'האלט אונטן אויף ל"ט עמוד א', והא כתיב שטייט אין פסוק אין ישעיה מי מדד בשאלי מים, ווער האט גע measure ט די פיס טריט פון די אייבערשטער, רש"י אין ישעיה איז מסביר, מ'רעדט וועגן די פיס טריט, אזוי ווי במשעול הכרמים, די פיס טריט פון די וויינגארטן, זעהט מען אז די גאנצע וועלט כלפי די אייבערשטער איז אזוי ווי א טיפה, אזוי ווי א טראפ, אויב אזוי וויאזוי איז שייך אז ער האט זיך גע'טובל'ט, אז די אייבערשטער האט זיך גע'טובל'ט אין די וואסער? נאר תוס' פרעגט, פארוואס האט ער נישט געזאגט פארוואס די אייבערשטער האט זיך מטמא געווען דורך דעם וואס ער האט אנגערירט א מת, ער האט אנגערירט משה רבינו, פון דעם אליינס איז ער געווארן טמא, אויף דעם זאגט תוס' דאס וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, ווייל די אידן זענען בנים למקום, פאר א קינד מעג זיך א כהן מטמא זיין. פאר די ז' קרובים מעג מען זיך מטמא זיין, אבער געפרעגט ווער האט אים מטהר געווען נאכדעם וואס ער האט באגראבן משה רבינו? אמר ליה האט רבי אבהו געזאגט בנורא טבל, די אייבערשטער האט זיך כביכול גע'טובל'ט אין פייער, כתיב ווייל ס'שטייט אין פסוק כי הנה ה' באש יבוא, האט אים געפרעגט מי סלקא טבילתא בנורא, העלפט עס דען זיך טובל'ן אין די פייער, איז that equal, איז that good enough זיך מטהר צו זיין? אמר ליה האט רבי אבהו געענטפערט אדרבה, עיקר טבילתא בנורא, די עיקר טבילה, די utmost זיך מטהר זיין איז דורך פייער, דכתיב וואס שטייט אין פסוק וכל אשר לא יבוא באש, א זאך די אפיציעלע וועג איז דורך פייער, טאמער עסט נישט קענען דורך פייער תעבירו במים, בדיעבד איז וואסער אויך גענוג, אבער זעהן מיר אז די official די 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 selected method די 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 chosen method איז דורך preferred method איז דורך פייער. אמר ליה מינא לרבי אבינא, האט רבי די מין געזאגט צו רבי אבינא, כתיב שטייט אין פסוק ומי כעמך כישראל גוי אחד בארץ, איז משמע אז די אידן זענען chosen, זיי זענען די בעסטע, די אויסדערוועלטסטע פאלק. נאר מערבי סיי, מיט וואס זענען זיי אזוי גרויס? אתון נמי ערביתו בהדן, די אידן זענען אויך צוזאמען געציילט צוזאמען מיט אלע פעלקער, אונז זעמיר צוזאמען מיט ענק. דכתיב שטייט א פסוק אין ישעיה, כל הגוים כאין נגדו, און די אידן זענען included אין דעם, די נביא האט נישט געזאגט די אידן נישט און די גוים יא, כל הגוים כאין נגדו. אמר ליה האט רבי אבינא געזאגט, מדידכו עתידי אנן, ענק נביאים, פון ענקערע נביאים, פון ענקער גוי'אישע נביאים, בלעם הרשע וואס איז בכלל נישט געווען קיין איד, ער אליינס האט געזאגט that we're not included אין די קאנצעפט אויף כל הגוים, דכתיב שטייט אין פסוק ווען בלעם האט גערעדט, ל"ט עמוד ב', ובגוים לא יתחשב, אז די אידן זענען נישט included ווען ס'שטייט בגוים. רבי אלעזר אמר, רבי אלעזר האט געפרעגט א קשיא, א סתירה, כתיב שטייט אין פסוק אין תהלים טוב ה' לכל, וכתיב שטייט אין פסוק טוב ה' לקויביו, נאר פאר די צדיקים, איז עס לכל אדער נאר פאר די צדיקים? האט ער געענטפערט משל לאדם שיש לו פרדס, א מענטש וואס האט א פרדס פון פרוכט, כשהוא משקה when he waters the trees, משקה את כולו, כשהוא משקה משקה את כולו טרינקט אן די גאנצע פעלד מיט וואסער, כשהוא עודר אבער ווען ער גייט קלויבן די גוטע טרויבן וואס ער וויל האבן, אינו עודר אלא טובים שבהם נעמט ער נאר די בעסטע. so ווען א מענטש באוואסערט די גארטן נעמט ער אלעס no matter what it is, אסאך ביימער, גוטע, שוואכע, whatever איז, ער קען, ער גייט נישט קוקן וועלכע יא צו וואסערן און וועלכע נישט. אבער ווען ער קלויבט נעמט ער נאר נאר די בעסטע, נאר די גוטע. די זעלבע זאך כביכול די אייבערשטער ווען ער גייט choose ן וועם ער וויל נעמען, וועם ער וויל באלוינען, choose ט ער די אידן, ער גייט זיי געבן די שכר וואס וואס קומט זיך זיי. מיר שטייען אין די משנה, לפיכך כל אחד ואחד וכו', שטייט ווייטער אין די משנה, די משנה ברענגט צו די פסוק א פסוק אין משלי באבוד רשעים רינה, ווען די גוים ווערן פארלוירן איז פרייט זיך ביי די פרייט פרייט זיך יעדער איינער. שטייט אין פסוק ויעבור הרינה במחנה, ווען אחאב איז געשטארבן איז אדורך געגאנגען שמחה דארטן, so די פסוק באשרייבט די reaction, וויאזוי האט די עולם זיך געפירט ווען געפילט ווען אחאב איז געשטארבן, ער איז געווען איינער פון די גרויסע רשעים פון די פון די קעניגן ביי די אידן אבער ער איז געווען א גרויסע רשע, so ס'איז משמע פון פסוק אז די עולם איז געווען מורא'דיג מורא'דיג בשמחה, די הרינה בהאי הידיעה די גרויסע שמחה די מורא'דיגע שמחה, וואס איז געווען אזוי exciting? אמר רב אחא בר חנינא באבוד רשעים רינה. שטייט ביי שלמה המלך אין משלי אז נאכדעם נאכדעם נאך פון בערך הונדרעט יאר באבוד אחאב בן עמרי רינה אז ווען אחאב איז געשטארבן ס'איז שוין געזאגט געווארן א נבואה פון פריער אז ווען אחאב איז געשטארבן איז געווען מורא'דיג א גרויסע שמחה היות ס'איז געווען אזא גרויסע רשע די גאנצע עולם האט שוין געהאפט און געווארט ווען ער גייט שטארבן און ממילא איינמאל ער איז געהארגעט געווארן איז איז די שמחה געווען גאר גרויס. פרעגט די גמרא, מי חדא קודשא בריך הוא, די אייבערשטער פרייט זיך דען במפלתן של רשעים, הכתיב שטייט אין פסוק, בצאת לפני החלוץ, ואומרים, הודו לה' כי לעולם חסדו, anything missing here? כי טוב, די ווארט טוב פעלט נישט, ואמר רבי יונתן, מאי לא נאמרה בהודאה זו כי טוב, פארוואס שטייט נישטא כי טוב, לפי שאין הקדוש ברוך הוא שמח במפלתן של רשעים, זעהן מיר די אייבערשטער פרייט זיך נישט מיט די מפלה פון רשעים. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, כ'וועל דיר ברענגען נאך א ראיה אז די אייבערשטער פרייט זיך נישט מיט די שמחה, מיט די מפלה פון די רשעים, דאמר רבי שמואל בר נחמן אמר רבי יונתן מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק ולא קרב זה אל זה כל הלילה באותה שעה יענע צייט ווען די מצריים האבן געזינקען דארטן ביקשו מלאכי השרת האבן מלאכי השרת לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא אמר להן הקדוש ברוך הוא האט די אייבערשטער געזאגט מעשה ידי טובעים בים ואתם אומרים שירה לפני זעהן מיר אז די אייבערשטער פרייט זיך נישט ווען די רשעים ווערן פארלוירן ממילא פארוואס שטייט באבוד רשעים רינה? גראדע א אינטערעסאנטע זאך האב היינט געהערט פון רבי סטעפאנסקי, די בית יוסף, די מחבר אין סימן תצ אין אורח חיים, ברענגט בשם די מדרש אז די reason פארוואס מען זאגט נישט הלל שלם די צווייטע טעג אין יום טוב איז ווייל דאס איז די טאג וואס די מצריים זענען פארזינקן געווארן ממילא זאגט מען נישט קיין הלל שלם. איי אויב אזוי איז שווער חול המועד, פארוואס זאגט מען נישט הלל שלם חול המועד? אז מען זאגט נישט יום טוב קען מען נישט מאכן חול המועד אויף א העכערע מדריגה. since מען זאגט נישט די צווייטע טעג due to this technical issue פון באבוד פון אז מען קען נישט זינגען שירה אויף די מצרים'ס טבילה, טהרה, ממילא קען מען נישט זאגן חול המועד ס'זאל אויסזען אויף א העכערע מדריגה. אמר רבי יוסי בר חנינא, הוא אינו שש, די אייבערשטער אליינס פרייט זיך טאקע נישט מיט די מפלה פון רשעים, אבל אחרים מסית ער מאכט happy אנדערע מענטשן. דייקא נאר מיכאל ברענגען א ראיה פון א פסוק, דכתיב שטייט אין פסוק, ישיש השם עליכם להאביד אתכם, so די פסוק דארט איז מתאר וויאזוי גייט מען די אייבערשטער באשטראפן די אידן, א זאך וואס וועט ברענגען פרייד פאר די גוים, און די פסוק זאגט ישמח, ולא כתיב ישיש אז ער גייט אליינס זיין happy, נאר ער גייט מאכן פרייליך די אנדערע מענטשן, שמע האסט א גוטע ראיה, די אייבערשטער אליינס פרייט זיך נישט באבוד רשעים. now back to אחאב. שטייט נאכדעם וואס אחאב איז געהארגעט געווארן, שטייט וישטוף את הרכב שנהרג בו אחאב, די וואגן וואס אחאב איז געהארגעט געווארן, על ברכת שומרון, וילוקו הכלבים את דמו, די הינט האבן אראפגעלעקט די בלוט פון דארטן, והזונות רחצו וגומר, דבר השם אשר דיבר. אמר רבי אלעזר, וואס איז דא די זונות? למרק שתי חזיונות, ס'איז די ה' און א ח' אסאך מאל ווערט פארטוישט, מיין באבע עליה השלום איז געקומען פון אונגערן, האט זי געהאט צוויי זין מיט א מאן אלע מיט א ח', זי האט געהאט א העסקל מיט א היים מיט א הנה, so מילא אויך די פסוקים די ה' און די ח' קענען זיך טוישן, ס'איז צוויי נביאות, די אייבערשטער האט געוואלט אויסמעקן די צוויי נביאות, זאל מקוים ווערן צוויי נביאות, אחת של מיכיהו ואחת של אליהו. במיכיהו כתיב, אם שוב תשוב בשלום את ריקים משלום לא דיבר השם בי וועסטו וויסן די אייבערשטער האט נישט גערעדט מיט מיר. אין other words אחאב גייט שטארבן, טאמער גייט ער צוריק קומען איז מיין נביאה נישט קיין אמת'ע נביאה. באליהו כתיב במקום אשר לקקו הכלבים את דם נבות ילקקו הכלבים את דמך גם אתה, ער גערעדט דארטן צו אחאב אז אנשטאטס לעקן אנדערע זאכן וועלן די הינט עסן דיין בלוט. ממילא זענען מקוים געווארן מיט די מיט די מעשה איז מקוים געווארן די צוויי נביאות. רבא אמר רבא זאגט זונות ממש אז די איז נישט קיין ח' פון חזונות נאר עס מיינט זונות ממש. שאחאב איש מצונן היה ער האט נישט געהאט קיין תאווה ועשה לו איזבל שתי צירי זונות במרכבתו האט זיין פרוי וואס האט געוואלט מעורר זיין זיין תאווה געלייגט צוויי pictures פון זונות במרכבתו כדי שיראה אותן ויתחמם און אזוי וועט ער האבן א תאווה. שטייט ווייטער אין פסוק ואיש משך בקשת לסכו ויכה. רבי אלעזר אמר רבי אלעזר זאגט לפי תומו, פשוט ער האט נישט really געוואוסט אז אחאב איז דארט, he wasn't focusing on אחאב, ער האט צוריק געצויגן די bow and arrow און ער האט געהארגעט דעם אחאב, בטעות האט ער געהארגעט אחאב, להבדיל בין איינער פאל פאר דלות יעצט אויך מיט סנוואר האט מען געהאט די זעלבע זאך, right? מען האט נישט געוואוסט בשעת מעשה אז מען גייט נאך סנוואר, מען האט אים געהארגעט, איינער האט געזאגט אפשר, האט מען אראפגענומען די פינגער מען האט עס געשיקט צו די lab און they confirmed, so רבא אמר רבא זאגט די reason וואס מ'האט געהארגעט אחאב אויף אזא אופן, לתמם, צוצוענדיגן די שתי חזיונות די צוויי נביאות, אחת של מיכיהו ואחת של אליהו, דאס שטייט לתומו, צו מקיים ווערן, צו לתמם, צו ענדיגן, משלים צו זיין בשלימות די צוויי נביאות. סימן קרא וזכו באדום. כתיב שטייט אין פסוק אין מלכים ויקרא אחאב אל עובדיהו אשר על הבית, ועובדיהו היו יראי את ה' מאוד. ער האט ער האט גערופן די אחאב האט גערופן צו דעם משרת דארט אין עובדיה, דאס איז דער נביא עובדיה, און ער האט ער געווען א ירא את השם מאוד. מאי קא מקרא, וואס זאגט דא דער פסוק? וואס קומט דא אריין אז עובדיה איז געווען א ירא השם, אחאב האט אים גערופן און ער איז געווען א ירא השם, וואס האבן די צוויי זאכן א שייכות? אמר רבי יצחק, די reason פארוואס אחאב האט גערופן צו עובדיה איז געווען ער האט אים געוואלט פרעגן די שאלה, אויב דו ביסט א ירא אלקים, אמר ליה, האט אחאב געזאגט צו עובדיה, ביסטו א ירא אלקים, איך וועל דיך ווייזן אנדערע פלעצער ווי די מענטשן וואס האבן געהאט משרתים יראי אלקים און זיי זענען געבענטשט געווארן וועגן דעם. ביעקב כתיב, לבן האט געזאגט, ניחשתי, איך האב געלערנט דורך מיין כישוף, ויברכני ה' בגללך, די reason איך האב באקומען די ברכה איז וועגן דיר ווייל דו ביסט דא געווען. ביוסף כתיב, ויברך ה' את בית המצרי בגלל יוסף. ביתא דההוא גברא האט ער געזאגט אויף זיך אליינס, איך אחאב לא הוה מברך, פארוואס בין איך נישט געבענטשט געווארן? שמא לא ירא אלקים אתה, קען זיין דו ביסט נישט קיין ירא שמים, פארדעם באקום איך נישט די ברכה. יצאה בת קול ואמרה ועובדיהו היה ירא את ה' מאוד, נישט סתם א ירא השם נאר מאוד, אבל ביתו של אחאב אינו מזומן לברכה, ער איז אזא גרויסע רשע, he doesn't qualify for anything. די מהרש"א איז מסביר פארוואס איז די הויז פון אחאב טאקע נישט געווען ראוי, זאגט ער ביי פוטיפר און ביי לבן האבן זיי אלע געהאט גרויסע אייניקלעך, זיי האבן געהאט אידישע אייניקלעך יעקב און די קינדער די שבטים, דו האסט געהאט יוסף מיט די קינדער, ממילא איז דורך דעם געווען ווערט אפילו ער איז א גרויסע רשע געווען ווערט אז די ברכה זאל דורכקומען די הויז, אבער אחאב האט נישט געהאט קיין קינדער צדיקים ממילא האט ער נישט זוכה געווען צו די ברכה. אמר רבי אבא גדול שנאמר בעובדיהו יותר ממה שנאמר באברהם, די לשון וואס שטייט אין פסוק שטייט שטערקער מער מיט באק ציינער ביי עובדיה מער ווי וואס שטייט ביי אברהם, אברהם לא כתיב מאוד, שטייט אין פסוק כי עתה ידעתי כי ירא אלקים אתה ולא חסרת את בנך את יחידך ממני, די ווארט מאוד ווערט נישט דארט דערמאנט, און ביי עובדיהו כתיב ועובדיהו היה ירא את ה' מאוד שטייט יא די מאוד, די מהרש"א זאגט אוודאי איז אברהם אבינו געווען אויף א העכערע מדריגה ווי עובדיה, דער פסוק רופט אים אן אברהם אהבי, דער אייבערשטער רופט אים אן אברהם אהבי, איז זיכער געווען אויף א העכערע מדריגה ווי דער וואס דינט מיראה, דער וואס דינט די אייבערשטער מתוך אהבה איז א גרעסערע מדריגה, נאר וואס דען, היות דער אייבערשטער האט גערעדט צו אים איז מקצת שבחו בפניו האט דער אייבערשטער עס נישט געוואלט אויסרעדן צו אים, מה שאין כן דא רעדט מען צו עובדיה נישט בפניו, ממילא שטייט יא די ווארט מאוד. אמר רבי יצחק, ממה זכה עובדיהו לנביאות, פארוואס טאקע האט ער זוכה געווען צו נביאות, עובדיה איז געווען א גר צדק פון אדום, בדרך כלל נאר בני אברהם יצחק ויעקב naturally פון הורתו בקדושה קומען ווערן געבוירן מיוחסים זענען זוכה צו נביאה, פארוואס האט ער זוכה געווען צו נביאה so much so אז מ'האט געשריבן א גאנצע ספר עובדיה אין נ"ך, שנאמר שטייט אין פסוק ויהי באחרית איזבל את נביאי ה' ויקח עובדיהו מאה נביאים ויחביאם חמשים איש במערה וגומר וכלכלם לחם ומים, ער האט גענומען הונדרעט נביאים האט זיי באהאלטן אין די מערות און ער האט קעגן פון זיי הונדרעט נביאים, פרעגט די גמרא מאי שנא חמשים איש, פארוואס האט ער צוטיילט fifty fifty, פארוואס האט זיי נישט אלע געלייגט אין איין פלאץ, אמר רבי אלעזר מיעקב למה, ער האט זיך אויסגעלערנט די פאטענט פון יעקב, שנאמר שטייט אין פסוק, ווען ער איז געגאנגען טרעפן דארטן עשיו, ויאמר יעקב אם יבוא עשיו אל המחנה האחת ויכהו והיה המחנה הנשאר לפליטה, איינע פון די ווערטער וואס אין חדר האט מען קיינמאל נישט געוואוסט וואס ס'מיינט, ס'איז א training, וואס מיינט דאס? לפליטה, על כל פנים, לפליטה, ער גייט זיי גייען געראטעוועט ווערן, וואס האט ער געטון? האט זיי אריינגעלייגט אין צוויי פלעצער, האט ער אויך אזוי געטון? האט ער אויך אזוי געטון, ער האט זיי אריינגעלייגט אין צוויי מערות, fifty fifty, טאמער וועט ער כאפן איינס, עט כאטש בלייבן די אנדערע 50 נביאים. רבי אבהו אמר ניין, פשוט א פראקטישע reason, ושאין מערה מחזקת יותר מחמישים, די מערות האבן נישט געהאט קיין פלאץ פאר מער ווי 50, ממילא האט no פאטענטן און no theories, פשוט ס'נישט געווען קיין פלאץ פאר מער ווי 50 האט ער צוטיילט צווישן צוויי. שטייט ווייטער אין פסוק, חזון עובדיה כה אמר ה' אלקים לאדום וגומר, מאי שנא עובדיה לאדום, פארוואס האט דער אייבערשטער דווקא גע choose ט עובדיה צו זאגן די נביאה וועגן אדום? אמר רבי יצחק אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא עובדיהו הדר בין שני רשעים, בין שני רשעים, זאל עובדיה וואס איז געוואוינט צווישן צוויי רשעים, אחאב און איזבל, ולא למד ממעשיהם, ער האט זיך נישט אפגעלערנט פון זייערע שלעכטע מעשים, וינבא על עשו הרשע, שדר בין שני צדיקים, וואס האט געוואוינט צווישן יצחק און רבקה, ולא למד ממעשיהם, ער האט אויך נישט אויסגעלערנט, ממילא זאל ער fix ן די זאכן, ווייזן וויאזוי מען דארף זיך נישט אפלערנען אדער ווען מען דארף זיך יא אפלערנען. אמר אפרים מקשאה תלמידו של ר' מאיר, האט ר' אפרים מקשאה דער תלמיד פון ר' מאיר געזאגט אין נאמען פון ר' מאיר, נאר ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, ר' מאיר אליינס איז אויך געווען א גר פון אדום, ער אליינס רעדט דא וועגן די מעלה פון א גר פון אדום, האט ער געזאגט משום ר' מאיר, עובדיה גר אדומי היה, ער איז געווען א גר פון אדום, און פאר דעם אז ער, he was chosen צו זאגן די נביאות אויף די מפלה פון אדום, והיינו דאמרי אינשי, מינייהו בי אבא ליזיל ביה נרגא, פון די עצם ביימער נעמט מען אראפ א שטיקל האלץ און מען מאכט די handle פאר א האק, די האק וואס גייט אראפשניידן אלע ביימער, די handle דערפון נעמט מען פון די ביימער וואס ווערן יעצט געהאקט, די זעלבע זאך מען נעמט א גר פון די פאלק וואס גייט זאגן וועגן די מפלה פון די פאלק, ס'שטייט אין פסוק א similar זאך אין שמואל, ויך דוד האט געשלאגן את מואב וימדדם בחבל, השכיב אותם ארצה, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, היינו דאמרי אינשי די זעלבע זאך מינייהו בי אבא ליזיל ביה נרגא, פון די פון די וואלד אליינס, פון די וואלד וואס דו גייסט שניידן די ביימער, זאלסטו נעמען א שטיקל האלץ און מאכן די handle פון די פון די האק, אזוי אויך דוד המלך, איז געווען פון די קינדער פון רות המואביה, ער אליינס האט געשלאגן מואב, כי אתא רב דימי אמר האט ער געזאגט ירך מתוכה מסרחת, די first part of the body וואס שימלט אפ ווען ס'איז טויט, איז די central part פון די body די בויך, די זעלבע זאך אזוי ווי די פלייש איז א די initiation פון די שימל, אזוי אויך די מענטש וואס גייט פארהארגענען די גאנצע פאלק קומט פון די פאלק אליינס, דוד פון מואב, און די זעלבע זאך ר' מאיר, די זעלבע זאך עובדיה פון אדום. שטייט אין פסוק אין מלכים ויקח את בנו הבכור אשר ימלוך תחתיו, דער מישא דער קעניג פון מואב האט גענומען זיין עלטסטע זון ויעלהו עולה על החומה האט אים געשחט'ן דארטן אויפן חומה. so רב ושמואל האבן געהאט א מחלוקת וואס איז די מעשה דא מיט דער קינד, חד אמר לשם שמים אז ער האט אים געשחט'ן לשם השם, וחד אמר לשם עבודה זרה אז ער האט אים געשחט'ן לשם עבודה זרה. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר לשם שמים, היינו דכתיב ויהי קצף גדול על ישראל, ס'איז געווארן פון דעם א גרויסע שערוריה אויבן הימל, קוק די גוים אפילו זיי האבן נישט געטון ריכטיג אבער דער מישא האט געשחט'ן זיין זון לשם השם, פארשטיי איך ס'איז א קטרוג אז די אידן האבן זיך נישט אויפגעפירט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, דער גוי וויל דינען די אייבערשטער, אבער אלא למאן דאמר לשם עבודה זרה. אמאי ויהי קצף, why is this referring, פארוואס initiate דאס א קצף אויף כלל ישראל, א קטרוג אויף כלל ישראל, ער האט געדינט עבודה זרה, פארוואס זאל דאס האבן שייכות צו די אידן? אויף דעם איז די תירוץ, כדרבי יהושע בן לוי, דרבי יהושע בן לוי רמי כתיב שטייט אין פסוק וכמשפטי הגוים אשר סביבותיכם לא עשיתם, עטס האטס נישט געטון אזוי ווי די גוים. וכתיב שטייט א צווייטע פסוק וכמשפטי הגוים אשר סביבותיכם עשיתם האט מען יא געטון, so which one is right? זאגט ער אזוי, די פראבלעם איז געווען כמתוקנין שבהם לא עשיתם, אזוי ווי די גוטע פון זיי האבן ענק זיך נישט געלערנט, ענק האבן נישט מכבד געווען די אייבערשטער, עגלון איז געווען איינער פון די original קעניגן פון מואב, און די שופט זאגט אים דארטן, עטס האטס נישט געטון אזוי ווי אים, קוק ער איז אויפגעשטאנען פאר די אייבערשטער, ענק זענען נישט מכבד די אייבערשטער, נאר וואס דען, נאך מער, די פראבלעם איז נאך מער, כמקולקלין שבהם עשיתם, עטס האטס געטון אזוי ווי די שלעכטע, ער האט געשחט'ן די זיין זון פאר עבודה זרה, און עטס האטס אויך געטון גרויסע עבירות מיט די קינדער, מען האט מקריב געווען די קינדער פאר עבודה זרה. so דער אייבערשטער איז געווען upset מיט דעם וואס זיי האבן נאכגעמאכט מישהו וואס ער האט געשחט'ן זיינע קינדער, האבן די אידן אויך געשחט'ן אנשטאט זיך לערנען פון די גוטע קעניגן אויפצושטיין מכבד זיין די אייבערשטער האבן זיי געטון פארקערט. שטייט פסוק ויסעו מעליו וישובו לארץ אמר רבי חנינא בר פפא באותה שעה ירדו ראשיהן של ישראל למדריגה התחתונה די ס'א like א לשון סגי נהור ס'א לשון נקיה it's referring צו כלל ישראל אז די אידן זענען אראפגעקומען צו א גאר א נידעריגע מדריגה ווייל ס'שטייט נישט אין פסוק וישובו לארצם נאר וואס דען אלא לארץ שטייט צו די די lowest of the lowest ממש צו די ground. שטייט נאך א פסוק מען רעדט וועגן מאוד, מען האט געזאגט ועבדיה האט געדינט די אייבערשטער ירא את ה' מאוד, והנערה יפה עד מאוד, מען רעדט דארטן וועגן די אבישג השונמית מען האט זיך גענומען דארטן צו באדינען דוד, אמר רבי חנינא בר פפא עדיין לא הגיע לחצי יופי של שרה, אפילו איז געווען זייער מאוד זייער שיין, אבער נאך אלץ נישט צוגעקומען צו האלב פון די שיינקייט פון שרה, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ביי אבישג אז זי איז געווען יפה עד מאוד, אבער ביז מאוד, ולא מאוד בכלל, נישט actual, in other words she got to the level of ביז מאוד, נישט ולא עד בכלל. ביי שרה שטייט ויראו המצרים את האשה כי יפה היא מאוד, נישט עד מאוד נאר ביז above מאוד, above די יפה, on that note הבן לך אחד דינה ממונות, הבן לך אחד דינה ממונות, הבן לך אחד דינה ממונות, און מ'וויל יעצט נעמען די געלעגנהייט און זאגן אונז האבן באמערקט ווי שלום נעמט ארויס דערפון, אבער we chose not to say anything.